Hei, tere tulemast tagasi või kui sa oled siin kanalil uus, siis tšauka, minu nimi on Anni. Sa oled sattunud nahahooldusele ja ilule pühendatud kanalile ja me armastame enese eest poputada. Tänane video on äge video, kus ma jagan oma top 5 kõige ägedamat, kõige lemmikumat Essence'i toodet. Essence Cosmetica on üks odavamatest, mida me Eestis endale lubada saame. Nad on vegan, nad on julmusevabad, neil on väga ägedad tooted ja mul on tunne, et ma tahan oma lemmikuid teile jagada. Kindlasti on nende toodete seas, ütleme ka selliseid, mis võib-olla ei ole üldse väärt sinu raha. Ja selle tänase video mõte ongi soovitada sulle neid tooteid, mida ma arvan, et sa võiksid proovida, kui sul tekib huvi. No nii, aga hakkame pihta. Top 5 Essence'i Cosmetica. Alustame. Esiteks, nende ripsmedušid. Ma eeldan, et väga paljud teist on kuulnud nende Lash Princess ripsmedušidest. Minul siin praegu kasutusel nende lilla versioon, mis on siis koolutav ja volüümi andev. See tuleb siis sellises liivakella kujulise aplikaatoriga. Ütleme, et kõik need nii-öelda Lash Princessi ripsmedušid on väga sellised tugevalt volüümi andvad. Kõige populaarsem on vist rohelise pakendiga. On ka sinist olemas, et mine uuri nende kohta. Ütleme, et üleüldiselt Essence ripsmedušid on väga mõnusad. Kui sa otsid pigem loomulikku tulemust ja sellist ripsmeduši, mis ei ajaks ripsmeid tükki ja mis oleks natukene pikendav ja selline ilusa loomuliku tulemusega, siis miks mitte proovida Essence'i Another Volume Mascara. See küll ütleb enda kohta, et ta on nii-öelda volüümi ripsmeduš, natukene vaidlen vastu. Minu jaoks on see ripsmeduš pigem pikendav ja selline ilusalt eraldav. Ta aplikaator on natukene selline mitte kõige klassikalisem. Suhteliselt suur ja ühehülbaline nii-öelda oma siis vormilt. Aga see ripsmeduš tõesti on pigem olnud selline ilusalt pikendav, eraldav ja loomuliku tulemusega. Minul on mõlemad toiminud väga hästi. Soovitan kindlasti Essence ripsmeduše, proovi ära. Teine toode, mida soovitan, on Essence'i Make Me Brow. Ma panen siia kuhugi selle toote pildi, sest hetkel mul ei ole seda toodet endal olemas. Aga tegemist on siis kulmudušiga, mis on siis värvitud. Neid tuleb minu teada 4 erinevas värvitoonis. See kulmuduš on sellise suhteliselt märja tekstuuriga. Ta sisaldab ka selliseid kergeid kiudusid, mis kulme siis täidavad ja selle raha eest on super kvaliteet. Ilusti harjab kulmud oma kohta. Kulmud ei jää selliseks liiga krõmpsuks, vaid jäävad väga mõnusad loomulikud, aga samas ikkagi sätitud ja minu meelest teeb oma töö super hästi ära. Essence Make Me Brow kindlasti. Proovi ära. Me oleme jõudnud 3. ägeda tooteni ja selleks on Essence'i põsepunad. Mul on neid 2 tükki lausa, nimetusena siis Essence The Blush ja tulevad päris toredates mitmetes värvitoonides. See on mul värvitoonis Befitting, mis on selline mõnusalt neutraalne roosakas, sobides kõigile igapäevaseks mõnusaks põsepunaks väga hästi. Ja teine värvitoon, mis mul on sulle näidata, on siis selline natukene terrakotta värvitoonis 20 Bespoke. Bespoke'i ma kannan ka täna oma põskedel, nii et on selline mõnusalt, ütleme, sügise toon. Miks mitte? Aga need põsepunad tõesti on imeliselt pigmenteeritud, kaua püsivad. Siin on tegelikult veervärvitoone, minu meelest notino.ee. E-poes on neid veel olemas mitmetes toonides. Nii et uuri ka nende põsepunade kohta. Super ilusad. Ja ma pean ütlema, et ka pakend on väga nunnu. Nii, 4. Essence'i lemmiktooted. On, ütleme siis selline hulk, jah. Ehk siis ma tahan rääkida 4. nende silmapliiatsitest ja huulepliiatsitest. Ma panen nad ühte kategooriasse, aga muidugi nad on, ütleme, erinevad tooted. Alustame silmapliiatsitest. Need on siis Essence'i Long Lasting. Väga mõnusad. Ei pea teritama ega midagi, lihtsalt kerid ülesse. Kreemised, ilusate värvidega, neid on väga mitmeid erinevaid värve. Minul on siis šokolaadipruun, siis selline natukene bordeaux punane ja
hõbedane. Tõeliselt ilusad, väga mõnusalt kreemised, lähevad peale ilusti, saab ka natukene hajutada, kui oled peale kandnud ja siis tegelikult nad saavad nahaga üheks ja ei liigu väga palju kuhugi. Oma hinna osas on nad supermõnusad ja väga palju ägedaid värvitoone. On nii-öelda matte värvitoone, on väikese sädelusega või sellise glitteriga värvitoone. Vaata kindlasti silmapliiatseid ja muidugi huulepliiatsid. Huulepliiatsitena on siis tegelikult 2 erinevat versiooni. On tavaliselt sellised teritamist vajavad huulepliiatsid. Toimivad ka väga mõnusalt, nad ei ole liialt kuidagi kuivad, aga samas nad ei ole liiga kreemised, et nad kuidagi laiali lähevad. On ägedaid, toredaid värve, väga mõnus. Ja kui sa ei viitsi teritada, siis Essence'il on ka selliseid mehaanilisi huulepliiatseid, ka siin väga mõnusad värvitoonid, väga mõnus, lihtne, kreemine peale kanda ja neil on ka teisel pool siis teritamiseks väike otsik kaasas. Silmapliiatsid, huulepliiatsid, proovi ära, soovitan soojalt. Ja 5. tootena tahan soovitada täna erinevaid huuletooteid ja siinjuures pigem huuleläikeid. Et sellises pakendis huuleläiked on olnud Essence'il juba vist aastaid. Et minul on üks vana läbipaistev siin sulle näidata täna. Nad on hästi sellise pilvetekstuuriga, nad on niisugused tugevad, ei ole liialt vesised, nad ei jää liialt kleepuma, magusa lõhnaga. Et tõeliselt toredad. Neid on erinevates värvitoonides. Mõned on siis lihtsalt värvilised, mõned on mõnusa sellise sädelusega, tõeliselt toredaid. Ja tahan ka jagada 12 huuleläike toodet, millest lemmik on mul see. Siin on küll kõik nii-öelda tekstid ära kulunud, aga tegemist on Essence'i siis sellise chiliõliga huuleläikega, mis värvib su huuled roosakaks ja mis toimib ka natuke pH alusel ja ta natukene ka toonib huuled ära, et kui sul näiteks huuleläike osa on juba kadunud, siis huuled jäävad endiselt natuke roosakaks. Ta sisaldab ka chiliõli, nagu mainisin, ja see on ka sellise natukene plumping ehk siis täitva efektiga. Et ta tõesti jääb huulel päris mõnusalt kihelema, nii et kui sa selliseid tooteid ei taha, siis ära seda osta. Aga mulle tõesti väga meeldib see roosa toon, mis sellega saavutatakse. Ja teine, mida ma ka vilksamisi näitasin, on nende selline läbipaistev kerge sädelusega. Ka samuti selline natukene täitev ehk siis plumping huuleläige. Tal on tõesti toredaid läikeid. Soovitan ka soojalt neid proovida, vaadata. Ja kui ma nüüd natukene astun sellest top 5 välja, siis mul on 2 väga ägedat mainimist veel. Ma olen nüüd suve jooksul katsetanud ühte Essence'i puudrit, mis on tõeliselt mõnus. Ja 6. tootena pean ära märkima siis Essence'i Sensitive kompaktpuudri. Ta on ilma lõhnata, ilma alkoholita, ilma silikoonide, parabeenide ja mineraalõlita. Tõeliselt mõnus selline kompaktpuuder, ta jätab väga ilusa lõpptulemuse, isegi natukene hägustab, teeb selliseks ühtlaseks, ei ole liialt kuivatav, kaugel sellest. Sellega oma concealerit nii-öelda siis naha sisse kinnitada, super mõnus. Soovitan proovida. Ja 7. tootena vajan ära märkimist. Essence'i lauvärvi komplekt. Ja see on just nende 6 sellises sarnases pakendis lauvärvi komplektid, mida tahan siis teile tõesti ära märkida tänases videos. Nende pigment on super hea, nad püsivad õhtu lõpuni, ilusad värvid, et see konkreetne on mul selline sügise, punakad, pruunikad toonid, aga neid on veel. Et kellel lihtsalt võib-olla ei ole väga palju lauvärve või tahad lihtsalt katsetada, siis tõesti need on super mõnusad. Nii, ja see oligi top 5 Essence'i kosmeetikat, mida ma olen väga nautinud. Tegelikult top 7. Millised on sinu Essence'i lemmikud ja kas sa oled üldse Essence'ilt midagi proovinud? Anna mulle märku all kommentaarides. Loodan, et sulle sellised meigi lemmikute videod meeldivad. Anna mulle märku like'iga ja kindlasti, kui sa ei ole veel liitunud minu
nahahoolduse ja ilu perega, siis oled oodatud. Aitäh sulle täna vaatamast ning me näeme järgmises videos. Tšauka! Up, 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 up. Miau. Päu.